Найновша емисия Добри вечар, Войводино з найвекшей часци будзе пошвецена концерту хору Гармония, хтори отримани у Новосадскей синаґоґи з нагоди 10-рочнїци його иснованя под назву Хор Гармония, нашо 10 роки. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин.